إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وأسوتنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, жакъа бугеб вагӀзаялда цӀар буго «نفحات الرحمة وبشريات الخير». Аллагьасул рахӀматаллъун ругел сайигъатал, гьединго Аллагьасул нилъее ругел рохелалги. Нилъер цересел лъикӀал гӀадамал рукӀана хирияб Къуръаналда хурхарал чагӀи. Гьеб къагӀидаялда хурхун рукӀана гьел цере рукӀарал лъикӀал гӀадамал, дуниялалдаги ахираталдаги жидее пайда бачӀунеб къагӀидаялда. Гьел цере рукӀарал лъикӀал гӀадамазда Къуръан цӀалулел рагӀараб мехалъ, яги гьеб Къуръан цӀалараб мехалъ, гьелъул пикру гьабулеб букӀана. Къуръаналъул аят гьезда рещтӀунеб букӀана, гьесул гӀакълу тӀобитӀизе, гьесул гӀакълу гванхизабизе. Къуръаналъул аят гьесул ракӀалда рещтӀунеб букӀана, بردا وسلاما, гьесие рекӀел гьогьомилъун, гьесие гьеб хвасарлъилъун рещтӀунеб букӀана. Къиямасеб къо чӀезегӀан гьезда нахъе релълъарал гьединал Къуръан цӀалулел гӀадамалги жеги тӀаса унечӀо. Аллагьас гӀадамазда гьоркьоб батӀалъи гьабуна, Аллагьас гьезие кьурал гьунаразда жаниб. Цояв вукӀуна гьаракь берцинав, цояв вукӀуна гьоркьохъеб гьаракьалъув. Как ахӀиялъул суал, хириял диналъул вацал, тӀоцебе как кинан ахӀилеб, кинал рагӀаби абилин абураб, кинан гӀадамал какде ахӀилин абураб суал букӀана. ГӀакълу данде балеб букӀана, асхӀабзабаца цояца абулеб букӀана, цӀа бакизе бугила каки заман щвараб мехалъ, цояца абулеб букӀана, зурма бузе бугила, щибалев гьабизе бугин абун гӀемерал жал букӀана, как гьабде гӀадамал жамагӀаталде кин ахӀилин абун. Гьел цинги, гьел Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, жакъа нилъеца как ахӀулел гӀадинан, гьел рагӀаби цо пуланав асхӀабасде илгьам гьабуна макьилъ гъосде рекӀелъе цин рехизабун Аллагьас как ахӀулеб къагӀида. Гьеле гьеб как ахӀулеб къагӀида жинде илгьам гьабурав чи вукӀана ракӀ бацӀцӀадав чи, иман кӀудияв чи. Гьесул бацӀцӀалъи щун букӀана рекӀел, Илагьияб ТӀадегӀанав Аллагьасул илгьам гьесул ракӀалде тӀуна. Гьедин бугонаниги, гьеб как ахӀиялъул калимаби как ахӀизе аварагас тӀаса вищана, гьеб как тӀеренго ахӀулев, гьеб как цинги берцинан ахӀулев чи. Гьев вукӀана Билал бин Аби РабахӀ, аварагас абуна, гӀалайгьиссалам: «فإنه أندى صوتا», Билал вуго гьаракь кӀудияв, гьаракь берцинав чийинав. Хирияб Къуръан гӀемерал чагӀаца цӀалулеб буго, хириял диналъул вацал. Цоял рукӀине бегьула гьаракь берцинал цоясдаса. Гьел руго Аллагьасул гьунарал, Аллагьас гьесие кьолел гьунарал. Цо рукӀине бегьула гьеб Къуръандехун ихлас, ракӀбацӀцӀалъи гъваридав, ритӀухъаб къагӀидаялда гьеб тӀовитӀулев, цинги гьеб цӀалараб мехалъ гӀадамазул рекӀелъе бортизабулев. Гьес цӀалулеб Къуръан, цинги хушугӀалъул рахъалъ, хӀелелъул рахъалъ Аллагьас гьесул ракӀ цӀезабулеб буго. Аллагьасул малъа-хъваялъе жаваб гьабулеб буго. ГӀарабиязул аби буго: «الخط الحسن», берцин хъвараб хатӀалъ, «يزيد الحق وضوحا», хӀакъаб жо цӀикӀкӀун баян гьабулила. Гьединго берцин кьабураб тӀехьалъ, берцин хъвараб тӀехьалъила хӀакъаб жо цинги къабул гьабизе гьесизарулел гьелъ. Гьал жал руго нилъеца цее рехсолел руго, Къуръаналъ цере рукӀарал асхӀабзабазул нуфусазе гьабулеб букӀараб асар, кин асар гьабулеб букӀараб, гьелда цее нилъеца рехсолеб жо буго цинги Къуръан цӀалулел чагӀазе. ГӀумар ибн Хаттаб, радияллагьу гӀангьу, цо сордоялъ сардилъ къватӀив вахъун вуго жиндирго вилаяталда тӀад свердизе. Гьев ун вуго цо бусурманазул цо чиясул рукъалда аскӀосан. Гьав чи вукӀун вуго, цинги Къуръан цӀалулев вукӀун вуго. ГӀумар гъосухъ гӀинги тӀамун, цинги гъос цӀалулев вукӀун вуго: «بسم الله الرحمن الرحيم، والطور». Гьеб буго Египеталда бугеб мегӀер буго ТӀури Синин. Муса аварагасде цинги вахӀю рещтӀараб мегӀер буго гьеб, тӀанчал рещтӀараб. Гьеле гьеб цӀалулев вукӀун вуго гьев какилъуго чияс. Гъос щвараб мехалъ, гьалаб пуланаб аяталде: «إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع». ГӀазаб къиямасеб къоялъ ккезе бугеб хӀакъаб жо буго, гӀасилъарал, кабутарал чагӀазе гьеб нахъе чӀвазе кӀолев чи цониги гьечӀин абун, гьеле гьеб Къуръаналъул аяталде щвараб мехалъ, гьабалеб буго Аллагьас. Аллагь гьедулев вуго, мегӀералдалъун гьедулев вуго, цинги цоги жоялдалъун гьедулев вуго, гьеб гӀазаб ккезе бугин абун. Гьеб мехалъ жиндирго чодаса, хӀамидасаги рещтӀун ГӀумар, цинги щванила Забуралдаги ваччун. Гьединан бицунеб буго Ибну Абу Дуня абурав чияс. Забуралда ваччанила ГӀумар. Цо дагьаб мехалъ чӀезеги чӀун, хадув жиндирго рокъове тӀадвуссанила ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, моцӀалъ босаде ккун вуго ГӀумар, гӀадамал рачӀун рукӀун руго гъосде раккизе, гъосул унтиги щибали лъалечӀого вуго. Гьес пикру гьабе, хириял диналъул вацал, Къуръаналъул аят жинда жаниб хӀинкъи кьей бугеб, гӀазабалдалъун бугеб хӀинкъи кьей бугеб Къуръаналъул аят рагӀараб мехалъ, моцӀалъ унтулев вуго ГӀумар, радияллагьу гӀангьу. Суал буго гьаниб, ГӀумарида гьеб аят цебе рагӀун букӀинчӀищ? ГӀумарида гьеб Къуръаналъул аят цебеги рагӀун букӀана, гьес гьеб цӀалунги букӀана, гьеб Къуръаналъул аяталъун ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, какги бан букӀана, аварагас, гӀалайгьиссалам, маркӀачӀу какги балеб букӀана гьеб Къуръаналъун. ГӀумар гьезда нахъе вуссун вукӀана. Амма гьагъаб сордоялъ ГӀумарил рагьараб ракӀалде данде чӀвана гьаб Къуръаналъул аят. Цо чувствительный рагьараб ракӀалде данде чӀвана. Гъосул рекӀелъе бортана гьагъаб Къуръаналъул аят, рекӀелъе бортараб аяталъ гъосул ракӀалъе кутакаб асар гьабуна, моцӀалъ босаде ккуна ГӀумар, радияллагьу гӀангьу. Хириял диналъул вацал, жакъа нилъее щиб гьабулеб бугеб Къуръаналъул аятаца? Чан нилъеца Къуръаналъул аят нилъедасан аскӀосан ине бугеб? Чан дибирас, чан Къуръаналъул аяталъул магӀна гьабулеб бугеб? Нилъер ракӀазе щиб гьабулеб бугеб Аллагьасул каламалъ? Гьеле гьев чи вукӀана, цин ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, ракӀ тӀеранав чи вукӀана, Аллагьасда хӀинкъи кутакав, жиндирго хатӀалъаби жиндаго кӀодолъун вихьулев, гьесда кколеб букӀана жиндирго хатӀалъаби тӀаде речӀчӀизехъин бугеб мегӀер гӀадин кколеб букӀана гьесда. Гьеле гьелъ цинги Аллагьасул илагьияб хӀинкъиялъ хӀинкъизавуна ГӀумар, радияллагьу гӀангьу. Гьеле гьеб буго нилъеда ракӀалде щвезе кколеб, бусурбабаца рехсезе кколеб жо буго Къуръаналъухъ гӀин тӀамулеб мехалъ. ГӀемерал аятал ине руго Аллагьасул хӀинкъи кьеялъул, гьединал ругонаниги, нилъер ракӀал руго тӀохьиялъ рахарал, махуца рахарал жо гӀадинал. لا يخشع أحد, щивниги гьеб Къуръаналъул аяталъе хӀелулев гьечӀо, лъицаниги гьелде кӀварги кьолеб гьечӀо. Къуръан цӀалулеб буго, Къуръанго бичӀчӀуларел чагӀазда гьоркьоб гӀадинал. ГӀалимзабаца Къуръаналъул магӀна гьабулеб буго, хириял диналъул вацал. Дида кколеб буго бицинал жаниб хатӀалъи гьечӀин абун. Амма нужеда жавабчилъи бачизе бокьун гьечӀо, хисизе ккани нилъ, хисизе ккани нилъ гъолда хӀалтӀизе ккола, гъолда тӀад. Нилъеца тренировка гьабизе ккола, бокьараб жоялда тӀад нилъ хисизе кканани. Бицунеб жо бицунеб буго. Гьеле гьелъ нилъеца, нилъер Сайидна ГӀумар тела, радияллагьу гӀангьу, гьесул хӀинкъиги тела Аллагьасе, моцӀалъ гьагъаб илагьияб хӀинкъиялъул бухӀиялъ жив унтизавурав. Хириял диналъул вацал, алжаналъул рохел дуниялда бицарав чи вуго гьев. Алжаналъул рохел дуниялда бицарав чи вугонаниги, моцӀалъ босаде ккун вуго, алжаналъул рохел бицарав чиясе гӀазаб букӀинаро, Аллагьасул вахӀю бачӀун буго, мун алжаналъ вукӀине вугин абун. Гьединан унтун вуго нилъер ГӀумар. Нилъеца гьеб тела, гьеб калам, цинги нилъ цогидаб каламалде раккила, жинда жанир рохел бугеб. ГӀадамазе хӀинкъи кьолеб жоялдаса рохел бицунеб жо цӀикӀкӀун бокьулеб гӀадамазе. Ибну ГӀаббасица абун буго, радияллагьу гӀангьума, микьго аят бугила Суратун Нисаалда жаниб, гьеб микьго аят бугила гьаб исламияб умматалъе гьаб дуниялда жаниб бакъ баккиялсаги тӀерхьиялсаги хирияб лъикӀаб микьго аят бугила. Жидеца лъикӀ гӀин тӀаме гьалъул, хириял диналъул вацал. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله ليبين لكم. Аллагьасе бокьун буго нужее баян гьабизе. Щиб жо баян гьабизе бокьун буго Аллагьасе? Аллагьасе бокьун буго нужее баян гьабизе илагьияб Аллагьасул закон. Аллагьасул закон баян гьабизе бокьун буго. Нилъее нух лъезе бокьун буго, нилъ кинан хьвадулел бокьун буго Аллагьасе бицине. Гьанже нужеца пикру гьабе, хириял диналъул вацал. Аллагьас рижарал нилъ, Аллагьасул законги нахъе рехун, нилъеца нилъерго закон лъолеб буго. Аллагьас нилъ рижарал гъов рекъарав, Аллагьасул закон Аллагьас лъезе рекъараб буго. Мисалалъе босани, дица цо мисал бачина нужеда бичӀчӀизе. Телевизор гьабурав инженер, гъос лъола гъолъие закон гъоб кинан цӀунулелали. Гъоб инструкциялда хъвала гъос, гьаб канал реханани, гьалдалъун телевизор баккула, гьаб кнопкаялъ телевизор свинабула, гьалъ добехун рехула. Гъов инженерас тун буго гъоб телевизор цӀунулеб куц, гъолъие закон. Гъов рекъараб буго гъоб закон лъезе. Щайгурелъул гъов инженерас гьабун буго гъоб. Амма Аллагь нилъ рижараб мехалъ, Аллагьас нилъее лъун буго закон, амма Аллагьас нилъ рижараб законги нахъе рехун, Аллагьасулго нилъеца нилъее закон лъезе, гьеб цӀакъ цинги кутакалда рекъечӀеб кӀудияб мунагь жо буго. Аллагьас нахъеги абун буго гьеб аят, кӀиабилеб аяталда: «والله يريد أن يتوب عليكم». Аллагьасе бокьун буго нужеца тавба гьабизе. Тавба буго, хириял диналъул вацал, кӀудияб рахӀмат. ТӀоцебесеб иргаялда нилъ руго кӀиго жоялда гьоркьоб, кӀиго тавбаялда гьоркьоб. Аллагьас нилъее тавба лъун буго. Аллагьас нилъее тавба лъун букӀинчӀарани, нилъеца кинан тавба гьабилеб букӀараб? Гьеб буго нилъер обществоялъеги рахӀмат лъун жо Аллагьас тавба лъин. Гъос нилъее гъоркьун вукӀа, нилъеца нилъеда лъезе кӀоларо гъоб. КӀиабилеги Аллагьас тавба нилъер къабул гьабулеб буго, тавба гьабун хадуб. Гьеб кӀиялдаго гьоркьор руго чагӀи руго нилъ. Обществоялда гурхӀи буго нилъее тавба лъей. Щайгурелъул, тавба ккарав чи, тавба букӀинчӀо инсанасе, цо преступление гьабуна, инсанас бикъана, хамуна, бокьараб жо ккана инсанасухъ, инсан вуго. Гъосие тавба букӀинчӀани, гъос кидаго квешлъи гьабула вукӀин вукӀана гъов. Нилъер общество пострадать гьабизе букӀана, нилъ рукӀана цинги гьенир дармилъ къезе рукӀарал чагӀи. Нилъеда гурхӀун лъураб жо Аллагьас тавба. Тавбаялъул магӀна щиб, хириял диналъул вацал? КӀудияб магӀна буго жо тавба. Нуж балагье, нилъеца гьарулебщинаб мунагьазухъ. Нилъеца гьабулебщинаб мунагь гьарулеб буго, гургуниги Аллагьас нилъее тавба кьолеб буго. Щай? Нилъеца мунагь гьабуна мехалъ, нилъее боцӀи кьолеб буго Аллагьас. Гьабуна жакъа мунагь, боцӀи кьолеб буго. Щай? Гъос тавба гьабилардай, гъов лъикӀлъиялде вачӀинин абун. Гъосда цо къват ракӀалде кколеб буго, жиндихъаго гъосие тӀад жо армалъ, гъосие цо байчӀо бихьамалъ гъосда кколеб буго. Валлагь, Аллагьас дие цин гьабго мунагьал гьарунагӀан дие жо кьолеб буго. ЛъикӀлъи гьабулеб буго Аллагьас гъосие квешлъи гьабураб мехалъ. Гьеб мехалъ гъос инсанас тавба гьабулеб буго Аллагьас. Нилъее цо инсанас квешлъи гьабураб мехалъ, нилъеца гъосие данде лъикӀлъи гьабунани, гъосул ццинги тӀагӀуна ва нилъедехун вуссуна гъов чи. Гьединго Аллагьас нилъеца мунагь гьарунаниги, Аллагьас нилъее боцӀи кьолеб буго, лъикӀлъи гьабулеб буго, нилъеца тавба гьабилардай, жинде вуссинаралдай, ле, дир лагъ, гьанже гӀаги мун дида вусса, дихъе вачӀа, ахӀулеб буго Аллагьас нилъее лъикӀлъиги гьабун. Гьелъцин нахъеги Аллагьас абулеб буго: «يريد الله أن يخفف عنكم». Аллагьас бокьун буго нужее, нужер тӀадкъай бигьа гьабизин абун. Цоги Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «Нуж чӀахӀиял мунагьадаса рикӀкӀалъанани, чӀахӀиял мунагьадаса, нужер цогидал гӀисинал мунагьал дица чурилила». Цинги аслияб жо буго нилъ мунагьас рикӀкӀалъи. Цоги Аллагьас абулеб буго Къуръаналда, Аллагьас чи гӀахьалавурав чиясул мунагьал чуруларила. Аллагьас цинги бокьуларила мискъалу зарраялъ нужеда зулму гьабизе. Аллагь зулму гьабулев чигинав ракӀалде ккезе лъиданги бегьуларо, хириял диналъул вацал. Нилъеда зулму гьабун Аллагьасе щвараб жо гьечӀо. Зулмуялъул магӀна щиб? Зулмуялъул магӀна буго, дица цогиясул хӀакъ дица босулеб буго, цогияс кьураб гӀетӀ дица босулеб буго, дида бихьичӀеб гъин дица босулеб буго, цогиясул хӀакъ дица кколеб, гьеле зулму абулеб жо. Цинги Аллагьас рижарал гӀадамал ругелъ, Аллагьас нилъехъа щиб бахъин, Аллагьас нилъехъа щиб босин, гъос рижун буго кинабго жо, нилъ рижун руго. Аллагь зулму гьабилин абун нилъер кинаб ракӀалде ккезе бегьуларо. Гьединго лъица квешлъи гьабурани, лъица зулму гьабурани, Аллагь нилъеда ватизе вуго, цинги нилъер мунагь къабул гьабулелъун. Нилъеца цо къокъ абун гьаб Къуръаналъул аятазе баян кьела, тартибалда гьечӀонаниги, нилъее бокьун буго гьаб Къуръаналъул магӀнаялъан цинги магӀна босизе, нилъее бокьун буго гьеб Къуръаналъул аяталъан пихъ босизе, нилъер кверал щвараб бакӀалда. Аллагьас абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: «إن الله لا يغفر أن يشرك به». Аллагьасда чи гӀахьалавурав чиясул Аллагьас мунагь чуруларо, цинги цогидаб жо чурула жиндие бокьарав чиясул. РачӀаха нилъеца цинги гӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀараб цо хатӀалъи нилъеца баян гьабизин. ГӀадамазда кколеб буго цо-цо гӀадамазда гьагъаб ширк хутӀун цогидабщинаб цинги гӀасилъи ширкалде щвечӀеб гӀасилъи бугин абун. Гьеб калам хӀужалъула нилъеца битӀизабиялде. Щайгурелъул гӀемерал гӀасилъаби руго ширкалда бащадаб, ширкалдаса кутакаб. ТӀоцебе иргаялда ширк абураб щиб кколеб? Гьелъул определение щиб кколеб? Нилъер Дагъистан кутакалда гъимихьана гьеб ширк абураб жо сабаблъун. Гьеб жинди бокьа-бокьухъе толковать гьабун, ширк абураб жо определение буго, хириял диналъул вацал: «أن يؤمن بعض الناس بالله», Аллагьасде гӀадамазул цо бутӀаялъ иман лъей, «ويؤمن مع ذلك بآلهة أخرى», гъолдаго цадахъ цогидал аллагьзабазде иман лъей, гъоздалъун шафагӀат тӀалаб гьабизе. Жакъа нилъер Дагъистаналда цоги Аллагь гьечӀогищ? Цо-цояс абулеб буго, устарзаби, устарзаби аллагьзабилъун лъицани ккун гьечӀо. Гьеб жо буго Къуръаналъул аятал жиндир бакӀгуреб бакӀалда хӀалтӀизаби. Гьев чи лъикӀав чи вуго, баракат бугев чи вуго, гӀалимзаби рукӀа, гьел рукӀа, гьединан руго гӀадамаца ккун. Гьеб жо буго цинги тӀоцебе иргалда ширк абураб жо. Гьеле гьеб ширкалса квешаб буго, хириял диналъул вацал, Аллагь цинги ритӀухъ гьавун, Аллагьасде капурлъи. ВачӀун-вачӀун цо коммунистасда абулеб буго, Аллагь гьечӀин абун. Гьеб жо ширк гьечӀо. Гьеб ширкалса кӀудияб бугеб жо. Гьес тӀубанго мунагь чуризе чуларо. Цинги цогидаб жо буго, тӀубанго ширкалда цинги бащадаб. Ширкалда бащадаб лъикӀ гӀинтӀамун гьаб жо, хириял диналъул вацал. Нилъ кантӀулареб жо буго гьаб жо кӀудадалда. Ширкалда бащадаб мунагь щиб жо кколеб? Нилъеца Аллагьасул калам, нилъ мутӀигӀлъункӀути, гъосухъе гӀинтӀамункӀути. Цинги нилъеца Аллагьасе хӀели нахъе чӀвай. Иблисалда Аллагь вукӀин лъалев вукӀана. Аллагь цо вукӀинги лъалев вукӀана иблисалда. Амма къабихӀал къайдалда иблис Аллагьас нахъе вачахъана. Цинги гъолъ абуна Аллагьасде: «لا أطيعك، لا أسمع أمرك». Дун дуе мутӀигӀлъуларо, дица духъе гӀинги тӀамуларо, дур тӀалаб дицаги билълъанхъизе гьабуларо. Иблисас гьедин абуна. Иблисалда Аллагь лъалев вукӀана, гьев цо вукӀине лъалев вукӀана, амма Аллагьасде кӀалъана гъов, кинаб каламалъун кӀалъара? Дун дуе мутӀигӀлъизе гьечӀо, дица дуца абураб билълъанхъизе гьечӀо. Гьанже пикру гьабеха нилъеца, чан чи нилъер обществоялда вугев гьединан абулев. Рилълъунел руго, жамагӀат, ле, пуланав гӀаракъи бичулев чи. Гьаб жо Аллагьас хӀарам гьабун буго, гьаб жо нахъе босун жоца бикъизе бегьуларо, хъамизе бегьуларо. Ос щибин абулеб бугеб? Гъов мутӀигӀлъулев чи, ос гӀинтӀамулев чи. Гьанчи гъов щив ккарав? Гьагъав чи ккана, гъобго иблисалъул замил абула гъосде, гъосул гьалмагъ вуго гъов, гъосул гьудул вуго гъов. Нилъер диналда цӀар буго ал-Ислам. Исламалъул магӀна буго ат-таслиму лиллагь, Аллагьасе мукӀурлъи, нилъ Аллагьасе хӀели, бищун нилъее тӀадегӀанаб жо буго амру-нагью. Амру-нагью нилъее бищун тӀадегӀанаб жо, хириял диналъул вацал. Дица цо дагьаб жо бицина амру-нагьюялда тӀасан, гъоркьа рузманалде гьалъи заман гьечӀо. ЛъикӀалдалъун буюри, квешалдаса нахъе чӀвай. ГӀадамас лъикӀалдалъун буюри жиго тараб мехалъ, квешалдаса нахъе чӀвай жиго тараб мехалъ, Аллагьас цогидаб жиндирго махлукъаталде амру гьабулеб буго, дуца билълъанхъизабила амру-нагьюйин абун. Мисалалъе босани, доле цунами, дуба Средняя Азия, дуба Азиялда ккара, дуба Индонезиялда ккара, дуба долъ чан чи доб ралъад кӀанцӀизе кӀанцӀун, чан чи дуба пасат гьавураб. Гьагъаб жоялъул магӀна буго, гӀадамаца лъикӀалдалъун буюри жиго тараб мехалъ, квешалдаса нахъе чӀвай жиго тараб мехалъ, Аллагьас ралъдаде амру гьабуна, дуца гьанже амру гьабила, гӀадамаца амру-нагью тун бугила. Щиб хъвараб, хириял диналъул вацал? КӀудияб мугӀжизат букӀана гьеб бакӀалда жаниб. Хъам бачуна гьелъе. Жакъа гьаб пасалъи нилъер Дагъистаналда букӀа, дуниялда букӀа, щай пасалъи тӀибитӀун бугеб, щай мункараб жо гӀемерлъун бугеб? Щай гурелъи диниял чагӀаца гъозул хӀурмат гьабулеб буго. Гъол уважать гьарулел руго. ГӀасилъи гьабулел агьлу чӀухӀуларо, я гьел тӀадегӀанлъуларо, нилъеца гьал уважать гьарун мехалъ гурого, нилъеца гъол кӀодо гьарун мехалъ гурого. Мисалалъе босани, цо чи вахъун вуго, рекетар ругел жугьинги абун, гӀадамазухъа боцӀи бахъизе, загӀипав щив чи хӀинкъизеги абун. Нилъеца щиб абулеб? Салам гӀалайкум, щиб хӀал бугеб? Гъосухъа хӀинкъи, гъосухъ уважение гьабулеб, хӀеллоси, гьанчи гъос щиб гьабулеб цинги? Гъос цинги кӀванагӀан зулму гьабулеб. Нилъеца тӀамула гъочи гьабизе. Мисалалъе босани, нилъер ясал ине руго, нилъер Шамилхъалалъул школалде ретӀун, васасул тӀажалго ине руго, тӀад къазе тӀажалги гьарун, баралде ине руго гӀадинан, цӀализе гурехъа. Гьанже нилъер ццин бахъун бугищ? Нилъер ццин бахъун гьечӀо. Нилъер гъоб обычный гӀадат гьеб лъугьан. Гьа, тӀажал ретӀун буго. Гьа, дица дида ракӀалде ккараб бицина жоде. Дирго рокъоса вачӀунего школалде инеги гьас данде чӀван дида, гьадин тӀад къан тӀажал ретӀун. Дида ракӀалде ккараб ва дир тӀажал бахъун буго гьалъ. Бихьинчи вуго дун. Аллагьас вижунев бихьинчиги, чӀужугӀаданги вижунев вуго. Жинди-жинди Аллагьас кьураб бетӀерги буго, цинги жинди характерги буго. Ва дирги алдаги гьоркьоб батӀа чи гаранчи. Гъоде абизе гьечӀо, гьеб дир тӀажал нахъе кье. Дир тӀажал ун бахъун. Ле, бихьинав, нилъер тӀажал рахъун буго ретӀун. Нилъахъе нилъ цо мисалалъе дица абила, цо анцӀала кас вугев, дица лъимал абизеги абуна школалде армагьал цо церехъа, ле, лъимал, давай нуж метер цо юбка ретӀун вачӀа цо анцӀго чи. Ясалги рукӀана гъура. Дица абуна, ясал нужеца чияс ругел. Гьел гьанкъ гӀодор лъун гъол. Ва дица нуж щай азар рехаб кколаре? Ал тӀажал ретӀун вачӀун, нуж щай азар рехаб кколаре? Нуж юбка ретӀун вачӀун, азар рехаб кколе, издеваться гьезул ишха. Ва васазул азар ретӀун вачӀун, нилъ щай рехаб кколаре? Гьаб жоялъул магӀна буго, хириял диналъул вацал, нилъеца общество бараб жо кинаб жо. Общество ццин бахъун букӀараб гъубагъун къотӀно, гьагъаз гӀадамаца гъоб жо гьабулараб букӀараб. Дица гьитӀинаб мисал бачине нужее, аварагас кинан гьелъие дару гьабулеб букӀараб. цо пуланаб гъазаваталда лъаб асхӀаб нахъе рокъов чӀола гьересиял гӀузрабиги рачун. Амма Аллагьасда лъаларищха гӀузраби ритӀаларищ гьересиял ричарел? Гъазаваталда рахъунаро лъабго чи. Гьеб мехалъ Къуръаналъул аят рещтӀун бачӀуна гъозул, гъол гӀузрабиги рицун. Гьеб мехалъ аварагас туснахъаб лъечӀо гъол. Жакъа нилъеца преступление гьабурав чи щивас гьев, вачӀун туснахъаб лъугьула, гъос гьабичӀо. Гъос общество изолировать гьабуна. Общество нахъе бачана гъозда аскӀоса. Гъозде абуна: «Ле, пуланал асхӀабзаби, пулан росулъ ругел чагӀи, нужеца гьал чагӀазе салам кьоге тӀокӀаб. Нужеца гьал чагӀазул базаралда вачӀараб мехалъ жо бичун босоге, я жо бичун кьоге, нуж гьазде кӀалъаге». 30 къоялъ лъазабуна, нуж гьазде кӀалъагин абун. Гъозул цояс бицунеб буго, тавбу гьабун хадуб, жив вачӀанила цо вацгӀаласухъе, къада тӀасан харун, «Ассаламу гӀалайкум» абураб мехалъ, салам кьолечӀила. Аварагас аскӀов вачӀунев вугила, как балев вугила, гъос абулеб: «Дие Аллагьги ал», авараг гъосдехун вуссун гьечӀила. Кутакалда задевать гьабуна жо. Кутакал нилъер руго, кутакал чӀухӀарал чагӀи. Нилъер честал задевать гьабула, гьаниб къотӀоса нилъехъ щинав чи вуссун гьечӀони, хадин руссун ругони. Гьеб мехалъ щиб гьечӀо, гьеб буго гъолъие дару, хириял диналъул вацал. Пабужи кӀал чӀван гъосие сигал салам кьеле. Гьав чи гьадин аскӀоса аран, кинав ккун вукӀаран, гьадин цо мекъи балагьун вукӀаран гъосухъ ле. Щиб? Гьагъаб жо буго гьагъалъе дару. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, 30 къоялъ общество нахъе бачана, 7 къоялъ руччабаде лъазабуна: нужерго росабада аскӀор нуж къаге. ХӀатта цо чӀужу ячӀана, изну тӀалаб гьабун, жиндир росила чӀужуялда гъира бугев чи гьечӀила, аскӀор къананиги, жиндие ихтияр гьечӀищила гьесие хъулухъ гьабилъинал. Аварагас гъолъие ихтияр кьола, гӀалайгьиссалам. Гьаб жоялъ магӀна буго, хириял диналъул вацал, цинги нахъа 40 къоялъ Къуръаналъул аят рещтӀана, гьел чагӀазул тавбу къабул гьабунин абун. Гъозул цояс абулеб буго, жиндиила гьадинаб гӀатӀидаб дуниял къварилъун букӀанила, киве кӀанцӀилел лъаларун букӀанила жо гьагъаб босулъе. РакӀ букӀана къватӀибе кӀанцӀулеб. Щай гӀадамас рикӀкӀун гьечӀо гъов чи? Гьале гьагъаб буго кӀудияб хӀикмат. Гъоба цинги гъоб общество гъоб бергьараб мехалъ, гьеб мехалъ гъозул гъол хатӀалъи, гъозул тавбу Аллагьас къабул гьабуна. Хириял диналъул вацал, гӀаммаб общество бергьана гъоба, хасаб рокъобги общество бергьана. Гьеб мехалъ гъоб хӀатта рохел бицун вачӀараб мехалъ, тӀад бахъун ретӀел кьунила гъов асхӀабас, майинги абун рохел битарав чияс. Вохун. Жакъа нилъеца гьаб пасалъи гьабулеб агьлуялде гьединаб гьоркьолъи отношение гьабулеб букӀаран, гъозда лъазабулеб букӀаран, ниж рази гьечӀо нуца гьабулеб жоялдасан абун, цинги гӀадамаца гьаб къвалаб гьабуларо. Гьеле буго, хириял диналъул вацал, нилъеца цинги пикру гьабизе ккараб жо буго, нилъеца дарс босизе. Гьеле гьелъ цинги исламалъ магӀна буго, исламалъе хӀел буго. Дир букӀине бегьуларо, дирго тӀалаб, ирадат бокьи букӀине бегьуларо Аллагьасул бокьиялда жаниб. Аллагьас цо жо амру гьабулеб бугони, ва дида гьадин бихьулеб буго, дида гьадин кколеб буго, гьаб гӀадаталда гьадин гьабизе ккола. Гьел жал рукӀине бегьуларо цинги нилъер. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалам: «لا يؤمن أحدكم», нужер цонигиясул иман букӀунаро, «حتى يكون هواه», гъосул гьава букӀинегӀан, «تبعا لما جئت به», дун жиндалъун вачӀараб жоялда нахъвилълъинегӀан гъосул гьава. Жакъа нилъер гьаваялъ чӀун руго, хириял диналъул вацал. Гьеле цинги гьагъаб гӀинтӀами мутӀигӀлъиялъул цинги гьагъаб нахъе чӀвай, тӀубанго ширкалда бащдаб жо буго. ТӀубанго ширкалда бащдаб жо буго. Гьеле нилъер гӀалимзабаца абуна, нилъер гӀалимзабаца битӀунги абуна гьеб, тӀадаб жо лъица нахъе чӀванани, яги хӀарамаб жо лъица хӀалал гьабунани, гьев чийила мутӀигӀлъиялдасаги гӀинтӀамиялдасаги къватӀив вахъунила. ТӀадаб жоялда инкар ккуна, яги цинги хӀарамаб жо хӀалал гьабуна, исламалдаса ватӀалъулев вагъу чи. Лъица абунани, зинаялъе гьабулеб гӀакъуба вахӀшияб жо бугин абун, чӀужу ятарав чи вугони, росас ара гӀадан йигони, чӀимихъ речӀун чӀвала. Халасдак вугони, кӀикьа гъула гъосда. Гьеб жо вахӀшияб жо бугин лъица абунани, яги цинги цӀогьорасул цӀо гьабураб мехалъ квер къотӀи вахӀшияб жо бугин лъица абунани, гьев чи исламалъул мутӀигӀлъиялдасаги гӀинтӀамиялдасаги къватӀив вахъун вугев. Гьев чи кколев вуго гьагъавго иблисалъул гьалмагъ, Аллагьасул тӀадаб амру жинца нахъе чӀварав. Квер къотӀи кинан, хириял диналъул вацал, вахӀшияб жо букӀунеб? Жакъа гьаниб бикъула бугеб щиб жо нуж хал гьабе. Цо чи вачине вачун, квер къотӀулеб букӀана, нужда бихьана СагӀудиялда, квер къотӀарал чагӀи. КъотӀун квер мугъва общество гьоркьоб толев вукӀарани, тӀокӀав чияс къотӀун бикъуларо гъоб. Гъоб буго общество цӀунизе. Чи чӀванани, исламалъ данде чи чӀвала, шаригӀаб хӀукуматги бугонани, гьеб изучать гьабун жакъа нилъее ихтияр букӀунаро данчӀвазе. ШаригӀаб хӀукумат бугонани, данде чи чӀвала. Цо чиги чӀван, гӀемерал гӀадамал хвасар гьарулел исламалъ. ГӀемераб вахӀшияб жо гьечӀо бажибниги. ВахӀшияб жо буго жакъа нилъер Дагъистаналда бугеб жо. Жакъа гьав чӀвалев вуго метер-гъосде покушение, гьав чӀвана, гъов чӀвана, чӀваларалго рукӀарал гъол чӀвараб мехалъ исламалъ гӀадин вачин вачун, площадь вачун цояв чӀван вукӀарани, цинги цогиял нахъ чӀвала хали, нахъ чӀва, дун чӀвазехъин вуго. Гьеб мехалъ цо чиги чӀван общество хвасар гьабулеб буго. Жакъа гӀадин гури. Гьелъ цин гьеб бикъи гьеб жо буго. Жакъа чан чияс абула, хириял диналъул вацал, гьеб вахӀшияб жо буго, гьаб данде кколаро, нилъ цинги нилъеца бокьараб бицун кӀалалъ кутакаб цӀодор букӀин ккола. ХӀакъикъияб дин буго, цинги цо Аллагьасде иман лъей, Аллагьасукьун гьоркьорлъи нилъеца цинги щула гьаби. Буго хӀакъикъияб цинги иман. Гьаниб бицунеб буго ГӀумарица радияллагьу гӀангьу, цо пуланав чи ГӀумарил заманалда жаниб, ГӀабдуллагь букӀана гьесда цӀар, цинги аварагасухъе вачӀун вуго, гӀаракъи гьекъараб мехалъ тӀил кьабизе вачӀун вуго, цинги аварагасухъе. Аварагас амру гьабун буго тӀил кьабизе, цоги вачӀун вуго. Цоги вачӀун вуго. Гьеб мехалъ аскӀов вукӀарав чияс абун буго, нагӀана батаги гьасе, кигӀан гӀемер гьав чи вачӀине кколев гьанивин абун. Гьеб мехалъ аварагас абуна, гӀалайгьиссалам, нужеца гьесие нагӀана кьоге, нужеца цинги, гьев вуго Аллагьги Аллагьасул аварагги вокьулев чи абун. Гьанже суал буго, хириял диналъул вацал. Гьаб жоялъ магӀна буго, бусурман чияс тӀубан амру нахъе чӀвачӀунани, отказ гьабичӀунани, жиндирго нафсалда жаниб гъос чӀезабун буго Аллагьасул амру, амма гъосул шагьват бергьун буго, хатӀалъи кколеб буго, гьагъалъе бугеб хӀикмат буго. Гьеб мехалъ гьав гӀалимчияс абулеб буго, жинца гьаб хӀадис цӀалараб мехалъ, жив гьениб жанив гъварилъараб мехалъила, жинца гӀажаиблъи гьабулеб букӀанила. ГӀаракъиги гьекъолев, кинан гъов чияс Аллагьги Аллагьасул аварагги вокьизе кколин абун. Жинца гьеб цӀализе байбихьараб мехалъила, цинги жив гьеб жоялде цинги хадугъанила, гӀадамазул балагьараб мехалъ цо жоялда даимлъунани, наркотикалда даимлъун вуго, гьекъа жоялда даимлъун вуго, гъосул гӀакълуялда жаниб цо паралич гьабизе кколеб буго. Цо гъосул силал гъоле тӀагӀунеб буго. Жиндиего бокьараб жо гъосда цинги билълъанхъизабизе кколеб гьечӀо, хириял диналъул вацал. Мисалалъе батани, цо херав чиясде абулеб буго дохтурас, гьаб папиросалда жаниб, сигареталда жаниб буго дуе хвелги, дуе заралгин абун. Гьедин бугониги гьав херав чияс сигарет цӀалеб буго. Цинги гьас абулеб буго, жинда вихьана цо херав чи параличалъ ккурав. Жив гъосухъе араб мехалъила, жинда гъос тохтурасде гьарулел рагӀанила. Тохтурас гъосие гьукъун букӀана сигарет цӀазе. Цо сигарет цӀазе изну кье, кӀиго сигарет цӀазе изну кье, тохтурасде гьардолев вугила гьав чи. Цинги гъов тохтурас нахъе чӀвалев вугила. Жинца гӀажаиблъи гьабунила, жинда цинги бичӀчӀанила, гьагъаб цо инсан цо жоялда даимлъараб мехалъ, идман абула гъолде, гъолда жаниб вуха, гьагъав чиясе захӀмалъулеб буго, гъосул цо мух гӀадазул нуха жаниб паралич кколеб буго. Гъосул гъов жо хӀалтӀулеб гьечӀо. Цинги жинца цо пуланаб къоялъ цо гьекъолев чиясде абунила, дуца щай гьаб жо гьекъолин абун. ГӀоданила жиндие гъос абуна, ادع الله لي, дуца Аллагьасда дугӀа щай гьабулареб дида гьаб жо тезе къокъин абун. Гьеб жо батӀияб жо, хириял диналъул вацал. Гьединан Аллагьасе мутӀигӀлъун, тезе нафсал кӀолеб гьечӀо, нафс бергьун, гьединан хӀалтӀулев вугони, цинги гьеб жо батӀияб жо буго, амма цинги Аллагьасул амру бачӀун нахъе чӀвай батӀияб жо буго. Гьеле гьелъ цинги аварагасул хӀадис буго, аварагас абулеб, гӀалайгьиссалам, нуж балагьугила гӀадамазул мунагьазухъ нужго аллагьзаби ругел гӀадинан, нуж балагьила нужерго мунагьазухъ нуж Аллагьасул лагъзал ругел гӀадинан. ГӀадамал ругила цоял сахал, цоял унтарал, цоял пасатиятун балагь тӀаде биччарал, нужила гьеб балагь тӀаде биччараб агьлуялда гурхӀайила, нужеца Аллагьасе цинги гьениб реццги гьабейила. Хириял диналъул вацал, нилъеца тавба гьабураб мехалъ инсанас нилъ гьагъав чияс нахъасан гаргадула. 10 соналъ гаргадула. Гьай, вила гьедин вукӀарав чи вугила, гьедин вукӀарав чи вугила. Аллагьас тавба лъун бугищха? Аллагьас гъосул мунагьал чурун буго. Дида аскӀов дица мунагь бугев чи гьавулев вуго. Дида аскӀов дица мунагь бугев чӀезавулев вуго. Аллагьас гъовижар, Аллагьас абулев дица гьесул мунагьал чуран. Дун гьес асли лъугьана. Дида аскӀов абулев гурела мунагь бугев чи вугила. Гьадин чи вуган, дун гъос нахъаса гаргадула мунагь бугев чӀезаве. Хириял диналъул вацал, нилъ руго кинал лагъзал. Гъол нилъеца какизе ккани нилъ, нилъер раб гургъо. Гъов Аллагьасул лагъ вуго, Аллагьасул раб вуго. Аллагьас абсолютно гьавитев гъов чи. Нилъ цин нилъеца гьеб дужабизе боларо.